Ketemu teman lama 20 tahun nggak ketemu. Soto telolet, mie telolet, susu telolet. I'm about to lose the battle and cross the line. Mengawali tahun 2017 harus diisi dengan hal positif. Hari ini adalah hari yang istimewa karena di sini akan kedatangan tamu spesial langsung dari Indonesia. Beliau adalah Ustadz Anwar Zahid. Beliau akan memberikan ceramah kepada warga Indonesia yang tinggal di Korea. Dalam kesempatan ini, seluruh warga Indonesia di Korea akan berkumpul jadi satu. Pemirsa, inilah cerita dari Korea. Too late. Forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the right time for me to Acara dimulai jam 1. Begitu sampai di tempat acara, beliau langsung memberikan ceramahnya. Saking banyaknya antusias pengunjung yang datang, sampai-sampai penuh satu gedung. Setelah hampir 3 jam, acara tausiah pun selesai. Dan saya berkesempatan tanya-tanya sedikit sama pihak panitia. Anwar Zahid dari Bojonegoro, Jawa Timur. Oh, acara kayak gini di Korea sering nggak ya? Alhamdulillah kalau di Korea sendiri karena mayoritas untuk warga negara Indonesia kebanyakan Muslim, jadi sering diadakan. Lumayan sering jadi ya? Pengajian. Ya lumayan mempersatukan Kaum Muslim rakyat Korea. Indonesia Iya. di Korea. Iya. Lumayan seru juga ya, ada acara bazar-bazar kayak yang di itu, Iya, yang di depan itu. betul, bazar-bazarnya juga banyak kayak gitu kan. Warga negara Indonesia pastinya kan kangen sama masakan-masakan khas Indonesia kayak gitu. Jadi selain pengajian juga Wisata kuliner. wisata kuliner. Seru kok, tadi aku juga makan bakso, lontong. Lumayan mengobati kangen masakan Indonesia. Selain itu juga bisa temu kangen sama teman-teman yang lain. Karena ini kan hari libur, tahun baru. Iya. Pas ya jadi momennya ya. Iya, pas banget. Kalau mbaknya di sini kerja atau studi atau Kalau saya sendiri kerja di sini. banyak Kalau aku sekolah di sini. di mana? Di Catholic University di Daegu, di Kayak. Ah. Gimana pengalaman kuliah di sini? Ya lumayan, kalau di kelas masih belajarnya bahasa Inggris sama campur bahasa Korea. Oh, Terus ada yang dicampur sama student Korea sama anak Korea lainnya juga ada. kumpul jadi satu ya? Iya. Seru. Kalau dosen-dosennya itu dari Korea atau ada yang asing juga? Dosennya ada dari Korea juga, ada yang dari asing juga, ada dari Filipina sama Afrika. Sudah berapa lama di sini? Banyak. 1,5 tahun. Kalau mbaknya? Saya 3 tahun nanti bulan 4. Ah, lumayan lama. Bahasa Koreanya pasti pada lancar semuanya ini. Dalam momen seperti ini, pihak panitia biasanya menyelenggarakan bazar di sekitar arena yang menyediakan dan menjual berbagai pernik-pernik khas Indonesia, dari kosmetik, elektronik, sampai makanan, dan semuanya asli Indonesia. Dan di acara ini saya dapat kesempatan dipandu sama pemandu bazar, Mbak Vika namanya. Mbak Vika akan mengajak saya keliling melihat bazar.
Alright, let's go Mbak. Bakso rudal. Mas, bakso rudal ini liputan dari SCTV, Mas. Masuk TV. Saya udah biasa masuk TV, Mbak. Ini belum. Oh ya, ini TV-nya 24. Oh, 24 gram. kalau itu belum. Mereknya Kubota, Mas. Iya. Hampir dari seluruh makanan khas Indonesia ada di sini. Dari empek-empek, lontong, sate Madura, soto, mendoan, bahkan sampai bakso telolet. Soto telolet. Kopi telolet. Susu telolet. Semuanya telolet. Sing pengen masuk YouTube yang ini, Mas. Ini duluan. Yang menerjemahkan. Masuk YouTube, Pin. Ini nggak bisa bahasa Indonesia. Aku ini pengen juga. mlebu YouTube pokoknya Pak, telolet Pak. Wah, demam Om telolet Om sampai ke negeri ginseng juga ya. Mau tahu antusias orang yang pengen makan bakso telolet? Lihat sendiri nih antriannya. Maklum pemirsa, di sini kita jarang makan makanan Indonesia. Dan biasanya acara seperti ini sekalian buat ajang silaturahmi dan berbagi cerita sesama warga Indonesia yang tinggal di Korea. Ini yang dari negeri Cina. Oh iya. Ini dari Mongol. Ketemu teman lama 20 tahun nggak ketemu. Aduh, lagi nangis dong. Wah, jadi mirip pasar Ramadan ya. Ini kalau jajan naik kereta api. Iya, kereta api. Naik kereta api. Tapi di Bima nggak ada kereta api, di Bima. Kalau jalan kereta api kita jalan kaki aja, Bang. Kalau di Bima kendaraan panjang itu. Iya, ini harganya ngomong tadi ini masuk TV. Ini 500 satu ini. Oh, beli berapa? Dari Medan ya, Mas ya. Ini loh. Oke, 1, 2, 3. Maaf ada kurang. Jadi, dimanapun kita berada, semoga iman tetap di dalam dada. Dan dimanapun kita tinggal, semoga tidak akan pernah lupa dengan Indonesia tercinta. Akhir kata, salam rindu buat seluruh keluarga di Indonesia. Annyeonghaseyo. Takkan selamanya tanganku mendekatmu, takkan selamanya raga ini menjagamu, seperti alunan detak jantungku tak bertahan melawan waktu dan semua keindahan yang memudar atau cinta yang telah hilang. Tak ada yang abadi, tak ada yang